Malawi Brief. Nkhani yomwe ili mkamwa mwa anthu pano ndi nkhani yomwe apolisi komanso asilikali ankhondo anapita kwa Nsundwe usiku wadzana umenewu kumene anakagwira ntchito zawo, ndipo mu programu ya lero yakulinji ayitanapo amene amalankhulira apolisi komanso amene amathirira ndemanga pa nkhani zachitetezo mdziko muno. Ndi takhalani pomwepo kuti tiamve zomwe abwera nazo. Ezi zotanthauza chani chifukwa ena kufunsa mafunso ambiri amene ena mwa iwo tili kufunsireni pano. Tikhalenso ndi atolankhani athu Charles Jingini, Osman Kaliadi komanso Bernard Muhone. Ani mukuyitsata bwino zimene zachitika kwa Nsundwe komanso kumpingo, koma mwina funso loyamba kukhala kunena kuti kodi mukamati joint police and MDF operation chimakhala chani mukamba nkhani za security? Ziko kumbiri so wanda timu yonse pamene kupoko ndori kusamba kuti tipereke moni kwa Malawi yonse mawawa lero. Ndifunso labwino kwambiri komanso programu ndi yabwino sajonena kuti ithandizira kwambiri mina kuchotsa zijama tima misconceptions kapena kuti mina kuganizira chinthu mmene chisali toterocho. Mmene tena kudziwa njonena kuti malingana ndi malamulo a dziko la Malawi Constitution anapereka mphamvu mabungwe achitetezo angapo amene akamagwira ntchito yawo amayenera kunena kuti adziwike ndithu momveka bwino kwa Malawi kunena kuti amenewa they are mandated by the Constitution kuti akhoza kugwira ntchito. Mukapita mu buku limeneli la malamulo a dziko la Malawi mukapeza kunena kuti akunena mu nkhani yokhudzana ndi kupezeka kwa Malawi Defence Force imene ili ame ya dziko, komanso mukapeza kunena mu nkhani ya Malawi Police Service amene amagwira kwambiri nkhani za chitetezo cha mdziko, komanso mukapeza mu nkhani ya Malawi Prison Service amene akhala ngati amasokoneza malamulo amakawasunga amenewa, komanso mukapeza mu nkhani yokhudzana ndi aina amene amayang'ana za immigration. Mapano kwenikweni tizime za akuluakulu awiri amenewa, Malawi Defence Force komanso Malawi Police Service. Amenewa ndithu anapatsidwa mphamvu zoti ayang'ane chitetezo cha muno mdziko. Malingana ndi kagawidwe ndionena kuti Malawi ame amakhala ngati kuti ndi overseer amene amayang'ana tsopano chitetezo chonse kuphatikiza kuyang'ana chakunja komanso ngakhale kuyang'ananso kuti kodi Malawi muno zikukhala motani. Koma amene anapatsidwa kwenikweni zoyang'ana imene timati internal security ndiye timanena tsopano pamenepa anzathu a Malawi Police Service. Yeti kamanena kuti joint operations ndimafuna kuti ndakumbutsa Malawi zakhala zikuchitika mbuyo monsemu, koma pamene imadzafika March 2017 Malawi Police Service komanso ndi Malawi Defence Force anasayinirana pangano ndithu lonena kuti akugwira ntchito zawo mujamati mwa cooperation mothandizirana kuyang'ana ndithu mntchito zokwana zingapo. Kuyambirira chinati chionera kuti azipanga joint operations aziphatikizana akamagwira ntchito zawo akhoza kuchitiranso maphunziro awo ajamati training limodzi, komanso akhoza kupanga exchange of personnel imene ili ngati pale pofunikira ku polisi mina apite ku ama akachiteko zina, ako ame apite ku polisi akachite zina. Izi zingakhalenso mwina kupanganso kunena kuti joint use of equipment kuti mwenanso akhoza kutenga zina zimene akhoza zifuna polisi kuchokera ku ame kapena zimene zikhoza kufunga kuchokera ku ame kubwera ku polisi zikhoza kuchitikanso zimenezo. Imeneyi inali 2017. Koma kuti Malawi akumbukire bwinobwino izi sikuti zangoyambika pompano ayi, mbuyo monsemu apa amapanga formalize chabe kunena kuti kukhazikitsa tsopano kuti pale nakukhale mgwirizano wotachita kusayinirana. Koma no formally amene informal zakhala zimene zikuchitika ndithu ma operations ambiri, ntchito zambiri zimene anthu amagwira limodzi. Ine machidule ndingonena pano kunena kuti anthu tisasokonekere kwenikweni ngamanena kuti joint operations tanena kuti ndikugwirira ntchito limodzi. Izi kuna kulikonse sizimaganizidwa pakati pa ma-government agencies either a security kapenanso any government institutions imikhoza kugwirira ntchito limodzi. Amakhala timene asayinirana kapena ndi zina chifukwa cholinga chake tanena kuti Malawi Police Service nkuonetsetsa kunena kuti mdziko mukhale kuti muli bata ndi mtendere. Pamene Malawi Defence Force amakhala kuti pantchito imene amapitirapo patsogolo pang'ono kuchoka mdziko muno mwinanso nkumaona kuti kodi
dziko lakuti ndirakuti likafuna kuti litipangire upandu tingachite bwanji kuti titeteze amalawi. Tsono onsewa mukayang'anisisa definition ya ntchito yawo ndiyofuna kuonetsetsa kuti Malawi ali ndi bata ndi mtendere. Kuteteza za angapezeke Malawi muna kakhala kuchokera kunja. Tsono kuti abwera anene kuti lero ntchito iyi yakula tigwirire limodzi nzosala kuyika malingana ndi malamulo a dziko komanso amene amayang'ana ntchito zakuluakulu awiri amenewo. Wanda akuti isi chachilendo kuchita zinthu ngati zimenezi, koma amene iweyo nkhani unayona bwanji? Chifukwa ena kumati kwa Msundwe ndi wakumpinguku ndi madera okuti mbuyomo 2019 alesa akudziwa kuti kunali nkhani kumeneko zoonetsero zipolowe samagwirizana ndi zotsatira chisankho chimene chinalipo nthawi imeneyo. Ndiye nkupezeka kuti mpaka na amenso apitako apolisi woyinde timaona kuti amapita madera koma ame onse kupitako kumenekoko. Iweyo nkhani unayandira motano Ibrahim? Ndigwirizane nawo ndi akaisi amene ayambira nkhani kuona IMDF ndi apolisi akugwira ntchito limodzi. I think ine kuzoona koyamba I think inazoona was that 1993 ngati sakulakwa Operation Bwezana, I think something like that, where we saw MDF taking a leading role kulowa nditu kuona kuti akubwera kuti afuna kugwira ntchito mpaka na kumafika mpaka na nyumba zange. Now, I think kuchoka pamene kukhala kuchitikano ma joint operations ambirimbiri. Koma mwina funso limene limabwera limakhala kuti kodi chapanga trigger ndiyani kuti kukhale joint operation ndiyani, kodi pali ene security risk zolinga ndiyani. I think zimene zozo zimene mwina anthu amafuna kuti ayankule kupereka background pang'ono imene wanenera kuti kunsundwe ndi kwa mpingu kumene kukupaja nthawi nake di kumapanga zovuta mpaka na wapolisi unakadata yako moyo wako umene ukumbukira. I think in that 2019 thereabout kukuchitika ndi tuma demonstrations nthawi imene yoyo. So pali rumors limafuna so kuti afunse maka muna azathu americana program amene apolisi maka kuti anthu ena nkona kwawo wakhala kumamveka mphekesera zina zake kuti ayi khanga apolisi ali mchikonzero funa kumutenga amene ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP komanso wangu khala kuti ndi president opuma kumene nde kumapezeka kuti kunyumba kwa amenewo kumakhala mukunena achakwera makhala ngati masapota zawo amene amakakhanga akupereka chitetezo nyumbako kuphatikizapo mwina ndi achitetezo amene amapereka kumeneko. Nde ena nkona kwawo amona to I think amene akumatanthauzira nkhani imene akuonera so itabwera kuti timve zona zene kuti aikhanga ngati anthu amene wawa amachokera ano madera amene wawa paja nthawi inake kumamveka kuti kunsundwe mpaka nati kuli barracks Msundwe barracks kapena akuchokera kumene koko. So anthu akupanga connecting nkhani kuti mwina panopa joint operation ikufuna kuti ikathese timagulu timene titi takunsundwe ndi kwa mpinguku ndicho linga chokuti pasogolo patakhala kuti mwina pali malingira lero ofuna kuwatenga our president MCP pasakhale anthu ena amene akhuza umakhala ngati kuti akukhala ndi mphamvu imene ndanenera izi ndi nkhambakamwa mphekesera zimene tikufuna kuti ife sitimatenga mphekesera kukhala ngati mbali imodzi yomafalisa mphekesera bwanji nkhani iti ibwerese pambalambanda tikambirane timve. Chabwino nde achimtere timavutika kuti tifane nawo pa line pakoma ndiyesa pano ndithu ali pa line. Achimtere mukundiva mawu bwino? Ndikumvani kuti moni walose imoniso nkhani ndi imeneyi mukuidziwa kale koma tikufuna kuti mutifotokozere mwafotokozera Amalawi makatani kapena akutani mukutani kwa Msundwe ndi kumpinguku kumeneku kuli operation yomwe kuchitika imene tikugwira apolisi komanso ndi support yachokera ku MDF monga amene ananenera oyankhula yambachi nakatilandira malipoti ambiri kuchoka kutera kumeneku komanso madandaulo mobwereza mokhuza anthu ena omachitira upandu anzawo komanso mwina kuchitira anthu ena kuzembesa katundu amene pasikazinapesimagulini iyi zina zochitika zomwe zinachitika pali magulu ena amapangaso mowa komanso kugulisa kumene ndi osaloledwa efenolo zomwe zikhulanso kuwonongaso moyo wa anthu nde panali zambiri zomwe zakhala zikuchitika kumeneko tifake tinaona kuti tisikuyenera kumachitika motero operation imene itachitika kumeneko papezeka zinthu zingapo zimene apolisi so apangati kava zimene pavero pake
kuyeneka anthu amene amangidwa panati 14 amene amangidwa kucha KwaZulu eti akuyeneka kuonekera ku khoti komanso operation imene ikupitirira eti akhuza kupezeka kuti sero anthu ena awiri atatu amene andagwidwe ikhati kubwera kumaiza mtundu wa anthu imene zikuyenera ndipo operation ino ndiyoti ili pambalambanda alisa kuona zomwe zikuchitika imene apolisi akugwirira ntchito yawo isile kaye pomwepo mwina kwambiri Achimtere ndiye mwati anthu umeneka kupanga mowa mopanda chilolezo akupanga mutethano mukuti ndi zina zimene mukutchulazi ndi mpaka ndi ame omwe nkhani ya mowa mpaka na apolisi nonse kuida kutengana chigulu tomononso pa video pasamba njezo kuguba kumene kumsewu ya mpaka nonsenu kumene kwa nkhani za mowa ndi zina zotero simungakwanisa kukangara polisi monga tanenera kuti ife apolisi tineneka tigwire ntchito mosatala mulo komanso kugwira ntchito ndi support ya MTF mana nenera koyamba kuja kuti sichifukwa chilendo makhala kugwira ntchito imozi pali nthawi zambiri pakhala mina nthawi azisankho zija olopa pakhala mina pali mademonstration olopa pakhala mapatrols amene mapanga mwina ofuna kuona kuti katundu akuzembesedwa bwanji kapena ine zamayeso zimene za manepa timakhoza kugwira limodzi ndi azathu MTF zoti sizachilendo yake ikuyeneka tigwire ntchito kuti ntchito igwirike bwino chomwe chingadandaulisa chongo tinopogwira ntchitoyo maufulu anthu asatini kapena paga molakwika muna muli monse zimene zikhoza ngati pali vuto kagwidwe ka ntchito ndi amene ndikhoza kunena kuti mina malakwika motere koma kugwira ntchitoko malamulo ndichakuti paga mpaka kuti igwire ntchito motere ndipo ngati pali vuto monga amene ndinenamo pali ungu angapo aina Independent Congress Commission, Human Rights Commission, komanso mabwalo athu akhoza kulowerapo nkona kuti ayimina apa nalakusapoteka kapena apa mnachita bwino motero koma anthu akuyeneka kusangalala polisi ikawandikira isakhale chiopsezo polisi ikuyeneka yayandikire kumene anthu akuyeneka kusangalala polisi ikatsapa futi nayo chabwino Wanda linanufunso apa Wanda bwana Chintere kumamveka malipoti ndiye timafuna tizibwera pano kuti tikambirane timve zona zenizeni akuti munatulukira kumene ku mbanda midnight ndi chani pakati pa usiku kuyamba kumenya mabullet makomo anthu kuchola kulowa manthu ena ake kuti anthu nkomadabwaso kuti bwanji anthu akuchita kuchola dzitseko nyumba zathuzi popanda kuti ife tukhuzidwa ndi china chilichonse zimakhala bwanji mukamapanga zimene zimakhala kuti muli ndi information yochita kuzowa kuti kupita pakuti kapena in the process zimathabe kuthekabe kuti wina wake mwina amenebe sizikunkhuza kwenikweni wakhalabe inconvenienced chifukwa chokuti mwina mukuyang'anabe kuti mugwire ntchitoyo tapenta ndi chithunzi zimakhala bwanji munthu wina nkutheka kuti akhoza kucholedwa nyumba yake koma asakhala kuti muli naye vuto zimene zingachitike chifukwa kuti operation yako ngati imene ikamachitika pamakhala pali zambiri zomwe zachitika ili ndi agulu investigation department komanso amene atimati anti-organized crime amakhala pa ground kuti tikamapita kukapanga ntchito yoteroyo timangozuka lendo mkupita yaye pamakati pachitika ndithu kafukufuku okwanira ndipo mali amene afuna kuti amakhala kungoziwika anthu amene sakukhuzidwa nawo sangakhale nawo gawo loti izike kuti apolisi azathu amene tiyenda afika pamalo pawo amakhala pali intelligence imene ilipo maso matageti alipo kale apangidwa sport ngafike munthu amene sakufunika kupezeka kuti akhuzidwa nawo operation zimatheka panayo chabwino komanso kunkamveka kumeneku kuti kuli barracks Nsundwe barracks so far operation imeneyi mwayipezako barracks imeneyi kapena kuzida zina zodesa nkhawa zambiri tinenda kuti operation ikuchitikadi zambiri zina tinenda kutsogoko koma ifeyo cholinga ofaa tiukwanikisidwa kuti tionesese kuti anthu akhale motetezeka komanso tikupempha anthu kuti agwirizane nafe kupereka uthenga lonse othandiza kumene ungapangise kuti chitetezo chathu m'dziko muno chipite patsogolo. Achimtere nkhani ina ndi anthu amene mwamangawo ati mubisa mayina awo simutchula mayina awo ifuja no mayina awo ndoziwika koma penanso
ndi maufulu anthu mati maina achakwaikaso mwina mu news awapezekaso kuti so akasuma kukumbukira nkhani nangati ku area ya 25 ko kunali nkhani yoti kumavuta kukanengo kuko anthu amapezeka kuti akuphedwa mosadziwika bwino usiku atagwidwa anthu ena kutchulidwa maina awo mu news anapita ku Independent Complaints Commission kukadandaula mene zinapangisa kuti aitanidwa apolisi ena amene anagwira ntchito imene anthu agwira bwino koma amaitanidwa ndipena makhala kuti mina kungofuna kumbosungaso maufulu ena ndi ena monga mukuziwa kuti dziko lino maufulu a democracy atuluka koma ndi anthu oti akupita ku court amenenso nditi maina awo akhoza tinafuna kupeza atatamifuni akhoza kupeza ma including ndi maina oti ndizopisaso yayi komano penaso maufulu omwe osungana apangisana kuti mina nthu zina ndi zina ezenge kuti mina samala mongefe apolisi kuopa pammawa chabwino pali mphekesera zina kuti amalawi polisi mufuna mutagwira Dr. Lazarus Chakwera amene ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP komanso amene angokhala kuti president okuma kumene ndena amayang'ana kuti izi zikuchitikazi anthu amakhulupirira kuti ena amene amapereka chitetezo ku chipani cha MCP amachokera ku Msundwe ndi kwa mpinguko ndi munayamba kupita kumeneko kuti mukathane nawo kaya amenewo ndicho linga chokuti apolisi mtsogolo muno mufuna mwagwira Chakwera tifuna tifunse pano kuti pali mapulani ena aliwonse ofuna kuamanga Dr. Lazarus Chakwera sikani ningano kuti pali mapulani kapena palibe mapulani tikatende kuti inama anthu akamakhola aphikisira ndufulu wawo ndife monga apolisi kuti akuyankhalo paphikisira kuyankhalo mphikisira zabiri wanga so ifero tukugwira operation imene ndi normal operation netukuyenika kugwira amalingana ndi information yomwe tinali nawo ndipo ntchito yathu kugwira mosatira lamulo komanso kusatira zonse zofunikira zimene tikuyenika tikasapuma kutengera ndi zomwe anthu akunena kapena zinthu zimene ife apolisi tikuyenika kuti tifunza ngati zakale pachifukwa chimenecho tikungogwira ntchito yathu andi tikuyeneka kuchita zimene zikuoneka osati zimene zikukhala mwamphikisira kuti tifunza kulakwisa kwambiri chabwino tibwerere kwa alendo athu posachedwa pa tipite kwa mtolankhani wathu wanda ku Salima Usman Kaliati amene afuna acheze ndi Malawi pa nkhani imene yachitika kwa Msundwe komanso kumpingo kulilongwe Usman Kaliati mawa bwino atuka bwanji ine ofisa kuno kalimanda kuti bwino ndise kune kutenta kuti gagabani ifeso tadzuka bwino kuno nkhani itu ndi imene Usman lankhula ndi Malawi okay Davis apa ndi mmodzi mwa Malawi mene sinenge munda yake koma kama nkhani mene ndi kwa singe ngali polisi nditu ndito activation ya kumene amene njanga ndikako ndani nezina wange ndinawo Malawi kuna nkhani ndimene izi waiva auti apolisi ndasigari konsulia revision civil 2 million maso muna magamba kendejire tekiko lino ndapara lipano maga tembende kwa kunzi ivo mota ngumeli yanga obeza inde ngubungu ziva ndimene zimeziwa kali muno yerezo jantu uno Malawi inazolowera kukhala anthu mumasoko sono kuti tizonaso anthu amene mwina amateteza dziko lino komano ali pafupi ndi anthu daily tsiku ndi tsiku zimapangisa anthu ena kudabwa komanso zimapangisa anthu kudabwa komanso kuwapasa mantha ifo kuti kawiri anthu ku Malawi kuno zimazolowera kuti asilikali aja si anthu amene angapangire zinthu limodzi ndi munthu wamba chifukwa cha amenewo amapangidwa matraining yawo nde kwa anthu ambiri ngati nzika za mdziko muno zimatha kukhala ndi mantha komanso machidule zimatha chopseza munthu ambiri mmasirezi monga ngati ngozi chifukwa cha mantha koma kumbali yanga panopa ndimene zinthu zilimo ndikuti zilimo zinthu zitadziko panopa sizilimo ngati anthu tikuyenda nawo mkatikati mwathu malomoti kufunika azilongosera zinthu bwino mabhalaki tawo kuti kwa ifeso
ndipodaba chifukwa ngati zili choncho ngozi zapansezo sizingalongosoke pandoti zikhozi mango chitikachitika chifazine zimene tsopano pazikuchitikira mwachitsanzo ngati zikuchitika kuno kumusalima kuli banja kumene koko anthu amene akungoyendayenda kusakhala bwino ndikuti apopo zimayikabe chiopsezo kwa anthu ena kumene. Okay, yeah, itathokoza Osman ngakhale alendo ana masakaniza nkhani komabe tiyamikire zikomo. Tsopano tipite kwa tibwerere kwa Sheriff Kaisi. Akaisi, munakamba za malamulo poyamba paja kuti anagwirizana pakti nthambi zimene zinapatsidwa udindo okhwimitsa chitetezo mdziko muno komanso ndithu maborders. Kumana mwina nkomafunsa kuti malamulo specific amati chani makapa nkhani ya MDF ndi situation yanji imene angalowererepo within mdziko muno kuti mpaka niwo upite kukhwimitsa chitetezo andi akuyenera kupanga bwanji zimene pamene akudabwa anthu pamene pokuti kodi ukokosana akumana ndamfutaza what is happening. Zikomo kwambiri Wanda, so labwino kwambiri. Pamene asilikali ankhondo amayenera kuti alowererepo ukamvetsa bwinobwino Alfred Chintere alongosola ndithu momveka bwino kunena kuti operation imeneyi kwenikweni akakhala pa tebulo kupanga draw kuti tipange joint operation imakhala kuti ili ndani yake eni. Mmene ndinalongosola poyamba paja kunena kuti malingana ndi malamulo a dziko ndiye kuti Malawi Police Service ndi amene ali ani yake a internal security. Pamene asilikali ankhondo ntchito yawo imakhala yonena kuti amapangaso pano overseas amuno Malawi komanso ngakhale mwina nchifake mmava kuti pena asilikali ankhondo tikunena pamene ali kuti RC ena ali kuti amagwiranso ntchito ngati zimenezo. So pano operation imene amayipanga draw muona kunena kuti eni yake eni ndi apolisi. Koma munamva kupena Chinteracho kunena kuti amafunika tsopano kuti pakhale kuonjezera ngakhale mukati muyang'ane nambala ya apolisi kuyang'ana nambala ya asilikali ankhondo muona kuti apolisi ndochuluka kwambiri kusiyana na asilikali ankhondo. Apo asilikali ankhondo akamabwera pa joint operation imene ndi apolisi kumakhala kuzapanga beef up strength kuonjezera mphamvu. Koma ani yake operation amakhala apolisi aja monga mmene ananena poyamba muzapena ndilerezenso ndinanenanso kunena kuti kusiku yamba ayi ine ndema amene ndikulankhula pano kuti ndikungolankhula ndagwirapo ntchito imene ndili kuameko ndapanga nawo ma joint operations ambiri amene amachitika matomu chifukwa mzaona onena kuti kumene amapita kukapanga china chilichonse asilikali ankhondo amachoka terekeze pano tikunena zakuti Longwe ndikuti amachoka ukamuzi baraksiko amakakumana mwina kali ku area 3 kuja kumene kuti ku polisiko mwina kali ku area 30 zimene zikusonyeza kunena kuti eni yake a operation chifukwa ndi internal security malingana ndi malamulo a dziko. Yes, Akaisi ndikudule ndamva zimenezo kuti ano ake operation ndi apolisi koma ndikufunsa kuti chimeji chingachite justify kuti mpaka na apolisi aitane ame wonderful nafuzi ndi chani pamene okay wanda ndimati mwina kuonjezerapo apopo musanayankhe bwana Kaisi in terms of mwina tinakanena kuti tizinena kuti risk levels yes kapena titero yes kuti imazikhala level 1 level 2 imene iyi yakuluakulu yes fair police tipo ochuluka kuposa MDF but we need their expertise kuti abwera zachite beef up kuoneka kuti kumene kukumwina kwa kunsundwe ndi kwa mpinguku kunali mwina security risk ina yake ya mphamvu imene apolisi amaona ngati kuti they would need backup to amapanga anticipate mwina mwake I don't know kuti ndi you understand tufuna mupange qualify situation imene pakufunika ame. Yes, ndimafuna ndifike pamenepo ndithu ndimayambira kuti ndimafuna ndifika. Chimene chimachitika ndichoonena kuti mabunge onsewa awiri apolisi ngakhalenso ame achitoletaya ngakhale funso limene matingobwereza kunena kuti asilikali ankhondo ndi apolisi asanafike pojoyinana ntchito yamene amayamba eni yake kupita kumaloko nkuyang'anayang'ana amakhala apolisi kwani internal security issue ndiye akayang'ana tsopano kumeneko timakhala ndi security analysis situational analysis imene maonetsa kunena kuti anzathu tekeze ngati apolisi ndiye kuti amapita awo ma CID ikafika ponena kuti pange involve asilikali ankhondo ndiye kuti amapitaso a intelligence kumene kuja mukudziwa ofufuza amene samadziwika kuti akuoneka motani amapita malo aja nkukafufuza
Letsono ndekuti apolisi aja akafufuza bwino ndi amang'ana amount of force imene ikufunika yoti igwirizane imene zichita ground paja ndiye akamanyamuka asilikali mukaona unena kuti apolisi akunyamuka akupita wala kupita okha muyenera kudziwa kunena kuti ndiye kuti ofufuza awapatsa information yonena kuti mmene kuliro kuli chonchi ndiye kuti bwana amene akuyang'anira operation ija amapanga tsopano determine zida zonyamulidwa asilikali oti apite kumeneko akaonanso kuti intelligence imene yabwera kumeneko ndiyonena kuti ikufunikira mphamvu zina zowonjezera pa apolisi pamwamba pawo pamene tsono amanena kuti iyi khale joint operation amapita okauza anzawo asilikali ankhondo kunena kuti mutithandizire chifukwa mmene kuonekera situation analysis yathu tikupeza kunena kuti pali izi zimene zikufunika kuti mutiwonjezere mphamvu tinene pano momveka bwino kunena kuti pompano tikunena kuti kumene kuja munafunsa awanda kuti akoti achintere mesa kumene kuti mamva kuti kuli msuda barracks kuti maipeza tsono mawu onena kuti barracks okhawo ndakhalanso tikunena ivi ngakhale mbuyo mukunena kuti pena Malawi ife tikuzowerera kwambiri tikumatenga mayina akulu kwambiri onetsa kuti tini mphamvu zochuluka barracks maidziwa kuti makhala either asilikali ankhondo kapena apolisi then ngati a certain quarter in the country angapange claim kunena kuti ife kuno tindi barracks ndiye kuti zikuwapatsa apolisi komanso zikuwapatsa asilikali ankhondo onena kuti aunike mozama kwambiri kumalo kucha chifukwa cha dzina lokhali zikhoza kutheka ndiye kuti pamene patinene panaonena kuti atapita kukafufuza anaona kuti amount of force imene kufunika kunoko ikufunika kuti at least ijoinane nanzathu mwachitwende yankhe kunena kuti army comes in kuzajoinana na polisi malingana ndi report la intelligence imene labwera ngati kumene kukumveka kuti kudoko kuti barracks anayenera kuti asilikali akathandizire pokayang'ana zimenezo zikapezeka zitapezeka ngati sizinapezeke zimakhalanso chimozimozi. Achimtere ndiye taona kuti mwambapo kwasule ndi kumpinguku mwajoinana ndi ame ena akhoza mene ndiye mukhale consistent chifukwa sikuti zimene zikuite kukuzuchitika kumene kokha madera enaso zikhoza kuti zikuchitika makakophika mowawo isiyo njowanda so maithano wale ndiye mukwena what mwayamba chonchi kuti mwayamba kunsundwe ndi kwa mpingu maso ena asamale amene akuphika zimaithano ndi chanjani zipotengera anthu akumatha kuchita estimate kuti kwapita 500 security officers. I don't know who was counting them. But anthu they seeing the heavy presence of anyamata in uniform athu police and MDF. Bwana Jintere mwaibasa moto zona kuti anthu social media imaonjezera mangokamba zambiri wamonga momoteranenera muja kuti andi mmene kunalili kumeneko kuti anthu ena kumapezeka kuopsezerana kumamenyana kupangira nkhaza ena kuzembesa katundu ndi pamene tinagwira ntchito imeneyi ife tikamagwira ntchito makamakaso tikuyeneka kugwira ntchito yolingana ndi momwe zinthu zilili pa Chingereza amati proportionate ndaona kaisi ajana nenaso zimenezozo komanso ntchito ikhale yovomerezeka ndi malamulo legale komanso timakhala kuti ikhale ndi udindo amene tikuchita ntchito yathu ichi nkuonaso kuti ntchito iyi yofunikira ndipo ndiyoyenekera pa nthawiyo zinthu zonsezi zoti ife tazisata popanga operation imeneyi ndipo kupita chisogolo ikaso tikugwira ntchito moteromo ndipo tizikhala tikugwira mwa transparency anthu kuona ndifake ngakhale zulo titangomaliza ntchito yomwe tinagwira tinatulutsa ripoti yathu kuwuza mtundu wa Malawi kuti adziwe kuti chachitika ndi chani kuti anthu asamangokhala akungomvera mphekesera zimene zikhoza kuwapanga misiri kapena kuwasokoneza. Wanda akulandirani bwanji anthu kumeneko kunsundwe ndi kwa mpingu komanso mukamapita madera ena mukuyembekezera kuti anthu azikulandirani bwanji pamene mukugwira ntchito yofuna kukhazikitsa mtendere komanso bata mdziko muno? Ndamva lankhula anatijoina pa line amazanena kuti akaona polisi akaona army amakhala ndi mantha amakhala odabwa ifeyo nditsayambiri fake mantra tsabedi manada polisi ndabali athu foti ifeyo ndi khumbukhumbu lathu ndikufuna kuthekera kwathu kuti tizikhala chifupi ndi anthu people centered approach ifeyo monga polisi akationa azikhala kuti no aziwati akutetezeka more than imene analili palibe wa polisi osati wa polisi akafika pamalo akhale ngati chiopsezo kwa anthu pamene kupeza mantha tikanakondwa kuti anthu aziti akaona munthu wa polisi kapena wachitetezo azisangalala kuti pano mwina atatezedwa kwambiri kuposa mmene tinalili. Mentality imene ndiyo yomwe asingi ikufunika kuti ichitike kuti anthu aphunzitsidwe kuti azidziwa kuti ikati apolisi ndi abale athu chikuchokera pati ndipo zikenda
Chabwino. Polisi ngati pali situation yoti mwina walakwisa monga ndanena kuti pali mabungwe ena amene amang'anira mphamvu za polisi imene zachitikira monga Independent Compliance Commission nachikala cha human rights komanso even makati ledakhuzano kupeza upangiri wina ngati aona kuti aphinjika komano ifeyo ndikhumbo lathu kuti timafuna tizikhala chifupi ndi anthu people centered approach and anthu asamachite mantha asamatope for the apolisi abale athu mene timanenera nthawi zonse ndiye naso akuchita nakiuza kuti inu apolisi mmakhala ndi njira zanu zobwezerera wina akakhangala kupanga ni zina zache amenewa ndima allegations eti nditufuna muchitekera le5 pano kuti ayi mene namfusira wanda kuti mbuyo mu 2019 munapita umene ukasungitsa bata achinyamata kapena titi anthu ena kumene akasagwiza ndizotsatira za chisankho kapena chisankho mmene chimayendera ndipo apolisi nzano anaphedwa ena akunena kuti ayi mwina iye ngokhala njira yongo basi choncho mukusaka anthu ena ache kumeneko achintere kunena choncho ndikulakwisa foti makhali imene inachitika imene pali ndondomeko zake zimene zimasatidwa malipoti mbedwa okhuza nkhani imeneyo maumboni anatoleredwa ndipo ngatiyo inali yoti kuyenda kumapita mpaka kubwalo la milandu ni njira imene ingakhale yovomerezeka imene imagwirira ntchito za polisi zingane kuti tipita tizikagwira ntchito yathu mongofuna kusana ndi anthu amene sanalakwe ndipo ifini pa malamulo alipo malamulo anthu akhoza kutuma kudandaula kuti apolisi wandiphinja motero ifake ifeyo kagwira kaphika ntchito momwe ndanena muja pali ma-oversight institutions amene amaonazo ndipo tikamagwira timang'anira maufulu a anthu kuti ufulu wawo uyenda bwanji ukuyambira pati ukuthera pano chabwino ndewa wandaso ayininde manga onda zimatheka kuti mwina anthu nkubwera kuza si maipanga nokha polisi mutikapanga ma assessment yanu intero yanu zotheka anthu kukupasaniso matipi kuti kodi chisawawa chimene chikuchitika ku nkhani za migodi mdziko muno sikungakhale joint operation kumene kwa polisi ndi ujeni ndi MDF do you also get matips ngati ameneyo kapena that decision in the yanu is exclusive to you, you're the only one who can decide kuti because anthu ena mazaona ngati kuti malo enaso kumene kukhoza kukhala mwina ma joint operations kulibeko ma joint operations akumaza khala ngati ali malo ena yes maybe we may not fail comment much if we don't have access to intel memory nayo koma where people are able to see plundering of country resources ngati ma mining area sikungamakhale ma joint operations kumene koko amatatu kupasani matipi bwana kwa sababu inakwambia watu ndipo di observation yogwirika kwambiri yomwe mwanenayo voti panapata kugamba zina koma zamigodi zomwe mwachuliramo ndipo nenaponso kuti zimenezo zilipo kale director athu wa operations timu yawo akupakhala kukumana ndi akuluakulu zachitetezo ngati kambirana zokhuza za migodi pasogolopa I think zauzidwa zonse mmene zikuyendera koma ma-effort amenewo ntchito zimenezo zilipo kale zikuchitika andi tikhoza mwina kuzangowauzano anthu nomwe asatani kuti zayenda bwanji togolopa chabwino tipite kwa akaisi nkhani imene amadandaula anthu ya polisi kumalawi kuno ndi independence kuti mwina apolisi amatumidwa nanu andale kuti antchito samagwira mwaokha ngati apolisi amaita kuza kuti apitani kwakuti apitani kwa Msundu apitani kumpingo nkhani ya independence ya polisi kumalawi kuno mmayiona makapena mmachita assessment mukachita assessment tani akaisi ziko mwambiri ndikopera kumina the greater part yafusoli amene angayankhe bwino kwambiri atakukhala anzanga amene akulankhula akuyankhulira polisi koma from the security analysis view imene kuti mbali zambiri zimene anthu ndithu amalankhula kukhudzana ndi mmene polisi imagwirira ntchito monga ndanena kale kunena kuti apolisiwa ali ndi commanding element yawo imene imakhalira amapanga follow police act imene inapangidwa ndi parliament komanso tena kudziwa kunena kuti apolisiwa akamagwira ntchito amagwira ntchito under the Ministry of Internal Security, Homeland Security amene amayang'anira pano motha kuyang'ana kunena kuti ngakhale ame chimodzimodzi ngakhala polisi mupeza kunena kuti iwo ngakhale kuti alogwira ntchito za chitetezo komano ali ndi commanding element yawo imene imatenganso link kapena kuti ndi mgwirizano wabwino kwambiri
ndi anthu andale amene lili boma limene likuyendesa pa nthawi imeneyoyo. Izozo ndithu ndi mmene zinakhalira kuti apolisi kaya ame kaya immigration sali independent poti alipotera okhaokha popanda anthu ena amene amagwira nawo ntchito. Msake kuti ministry imene imayang'anira ame ali ndi defense awa ali ndi ministry yawonso. Ndimene pamene pamabwerera nkhani zonena kuti akamagwira ntchito zawo nthawi zina zikamaoneka ngati unena kuti mwina mwake sizikukomera anthu polowetsa kumbali ya kukhuzana ndi kaya mwina zandale tisanene mobisanso pano mwina pamene pamabwerera nkhani onena kuti amene zikuonekeramo ndikuti zikuoneka kuti apolisiwa atenga tsopano ma instructions osonyeza kunena kuti apondereze awo monga ngati mwachitule pa nkhani ngati imene tikuyankhula papayi. Ndikuti achipani china cha anthu amene munatchulaza kuti kaya pali allegations onena kuti mwina afuna ati azamange achakwera. Maybe tingonena pano onena kuti ndekuti achipani cha Malawi Congress Party atha kuona ngati unena kuti ndekuti apolisi ndi ame pakali pano akugwira ntchito motsatira tsono ma instructions ochokerano anthu andale amene akulamula pakali pano. Awanso akangochoka nkudzabwera andale ena mtsogolomo pamene songakhale mbuyo muzanso ganalija zinaliso zonena kuti zikamachitika zina anthu amanena kuti ama instructions awo amene akuonekeramu sa apolisi wa iyayi koma zimene zatengano kuchipani cha Malawi Congress Party because that time ndi amene amalamula. So iyi makhala ngati misconception kapena zimene zimachitika kumapitabe kutsogolo magwirizano awo antchito koma kunena zoona zenizeni apolisi kapena asilikali ankhondo amafunika kuti agwire ntchito yawo independently and mmene amaphunzitsidwira kumakhala kotero kunoti law enforcement isayang'ane kuti kodi wapanga chinthu chini ndani igwire ntchito moyeneyo ndimene zimakhalira koma tsono izi zimachitika ndithu chifukwa chonena kuti mmene anthu amatha kuonera mayang'ana boma likulamula nthawi imeneyo ndi mmene ntchito ikugwiririra. Ndeno apolisi azipanga bwanji makamaka pofuna kupanga deal ndi perception imene anthu akuonera because anthu amapanga concluding observations based on what they are seeing. Mukutakhala kuti mufuna mwathandizire inu mumapanga studies zimenezi azitani kuti chithunzithunzi chawo chikhale chabwino m'maso mwa anthu. Ndi nkhani yokhuzana ndi professionalism ukagwiridwa ka ntchito koonetsa luntha ya kumene amaphunzitsidwira munthu chifukwa mukudziwa bwino kunena kuti apolisi ndiziphatikiza sungakhala asikali ankhondo kumene munthu akamutenga sikuti amangomulemba lero mmene makhalira ntchito ina kuti basi na interview athapa khala pa table pa uyambe kugwira ntchito ayi ndi imodzi mwa ntchito imene malingana ndi amene anayambitsa polisi kalekale zaka zambuyomo anaganiza kunena kuti ni ntchito yoti munthu azipanga undergo intensive training kumene amakaphunzira kuti kodi ntchito yake agwire motani kuti malamulo amayenda motani zonse amaphunzira bwinobwino akamasafika pacho ponena kuti akupanga passing out kuti wamaliza imakhala kuti tsono akutsindikiza kunena kuti uyuyu tamphunzitsa kunena kuti civilian world imakhala yotere ndipo ku polisi kumene wabwera kunoko ntchito imakhala moteromo adziwe maliro amagwiridwe ake a ntchito mandate imene ali nayo ndi constitution komanso adziwe kuti kodi boma limayenda motani zonse zinji amakhala kuti waphunzitsidwa. Tsono imene imafunikira kunena kuti impase chithunzithunzi munthu chonena kuti akamagwira ntchito azikhala impasho pachizongomati azikhala impartiality zionena kuti kusakhale kunena kuti iye ayipote awale alipo lero tipanga motere awo alipo lero tipanga motere ayi amene kuti agwire ntchito motsatira zimene waphunzitsidwa zija ndi njira yokhayo imene ingapangitsa kunena kuti ma institution onse imene pano apolisi ame kaya ngakhale za boma ena osiyanasiyana munthu azingokhala kuti akugwira ntchito imene adaphunzitsidwa moyenerera pamene zinthu zimaoneka kunena kuti sakukondera mbali nayo. Tipite kunzuzu kwa Bernard Muhone timalize ndi Wanda komanso achimtere akaisi mulipatseso ndamengani yotsiriza tekitoko kulainiku. Bernard mawa bwino wadzuka bwanji kunzuzu? Elvis kuno kumsumba ndadzuka bwino ka kumeneko. Kunonso tadzuka nkhani ndi imeneyi tu ikuchitika kwa Msundo ndi kumpinguyi koma mwina nkhani kumata anthu akunzuzu akuiona bwanji? Bwino ndi anthu awira chamba tutuni ndine aphiri uno kunzuzu chikutura so nkhani imene maivesa bwanji kani nkhani iyi nemene ndikuonera maganizo anga ndoti sizikuyenda bwino chifukwa munthu ukamapita kunyumba kwache umayenera uyambe choyamba umfufu kaye kuti upeze chenicheni kuti ukamapita kuja ukhale ndi asala yogwirika osakhala kuti ungopita ndikumakawa khala gulu kumutolika kumuopsesa munthu olo ineyo kunyumba kwanga kuti andipeze munthu anthu okwana 10 11 asilikali ndi apolisi kuti andipase anapeze 10 11 more than 10 aka ndikhoza kudapo kuti ndachita chinthu chalakwika ndi chake
koma choyambirira andipase information akulu mapanga ichi kwa chifukwa chifukwa chitabwera kuno iyo ikhala nkhani yomveka koma kungoti zizizi ndafika kapena anthu 100 kufika kwakuti waphedwa monga lero lomwe ndamva zoti kwaphedwa anthu okwana kaya ngati koma apolisi ali. Why the police is doing? What police is doing now? Police ikupanga chani malo moti ipange ntchito iyo ikufulipana ndi kulimbana kufufuza munthu woti mwina wachisana peze zifukwa choyambirira mpeze munthu zifukwa ndazimpanga bwino azimpanga munthu investigation shabwe nditi ndine Jakumbi Mapero ndine John Phiri kuno kumzuzu. Bernard Phiri wakamba zakuti anthu aphedwa kuti ali anthu aphedwa kuti ndamva pa wireless pomwe pakunena pa nkhani kuti kwakuti kwaphedwa anthu kwakuti kwaphedwa anthu sizobisaso iyayi koma anthu ziko muno tikumva teire timamva kuti kwakuti zitetezo sichili bwino. Chabwino Bernard pita kwa enawo kuti titsirize programu iyi pano nthawi kupita kumapeto. Chabwino timaize ndiwo wachinyamata choyamba imene wosara bwachi ine Patrick Nkandawire kuchiputula konko zikoli unhana chitetezo ndi ziko sili kuyenda bwino kwa munthu nganyamuke ngati wa polisi asilikali umemba anthu akulu ngati abiri manje oganiza bwino kumakaseja kumanyumba anthu osauza chifukwa chenjeni kuti tabwera kudoko kuzaseja kuti tufuna chakuti kuba kaubwesa chichokolezo muziko kumene chitetezo sili kuyenda bwino nyaka ndionda chitetezo mesa ya ngati zimene zoti iwo akuendera boma londe ya ndipo apwetekesa kwa zimenezo nde aya sichilungamo ayi ngati liboma kuti likwatuma zimenezi ayi ndibomba aya ndiri kwapwetekesa kwa pamene ponde sichilungamo fomu sungangonyamuka kuti yayi lupita lukasicha makumu osauza anthu kuti atabwera chakuti ine mafama kwamba wangu kumeneko chabwino yavisikilekeza venyeso. Bernard tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yako.